Madayaw ti Apo ket taragagsakan tayo God nga dayawon so na babaan dagiti nga kanta. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Let us take this time to thank God for everything. Ti amin-amin nga intud na kada tayo. Ti amin-amin nga inaramid na. Kat oray no kasi ti sitwasyon tayo ngay kat still let us thank Him ta safe tayo and we are in a good health. Salamat ay Apo, Apo mi ay Jesu Kristo, sakanin bilang mo, Elsa'y anak mo. Idaton ko
Kristo. Adik ni namnama, umipatag sumag-angka, tansakan ay asa, magadibanol na. Idaton kun sika, amin din ay biyag ko, awak yan namnam ko, amin ay bikas ko. Iwag gamang ko si maidaton ko, ang guynan awak ko ay mansilbiya mo, sa'yo nakadawan sa kangyabadang mo, taman silbiyakan sika sinapudno, denggam kumaapo, din na ikararag ko, Apo Hesu Kristo. Denggam kumaapo, din na ikararag ko, Apo Hesu Kristo. Apo Dios, iti daytoy nga rabii, wen pudno iti kunay iti kanta, nga agyaman kami, iti ayat mo, iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami, O Dios, iti nagadong nga bendisyon, ngayon intad mo, iti tumunggal may sa nga anak mo. Agyaman kami, O Apo, tauray pa'y iti tingati, dagitoy nga paspasamak, ket sika nga Dios, nga daydayawon mi, ket han ka nga agbalbaliw. Siya ayat kalata, si mamatalek, ken manang parabor, kinyami nga anak mo. Kat Lord, adtoy kami nga anak mo tata nga rabii, mangpadpadayaw, iti napatag nga nagan mo, at akadi nga sukimatom, iti puso kan panunot, iti tumunggal may sa kada kami. Kat Lord, kas kitaom, iti puso kan panunot mi, kat panagdaydayaw kuma o Apo, kat panagyaman, iti adaan, iti unag, ti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami, O Diyos, dahito nga oportunidad ngayon pay mo, tapno kasta kat mabalanan mi ti agsasabat, kat agkararag nga may sang anak mo. Dawat mi, O Diyos, nga iti kararag ka nararaw mi ti dahito nga rabii, kat adang-adangga mo, Ama. Kat mamati kami kan patsan mi, nga sika kat makitongtong iti tumunggal may sa kada kami, uray pa'y babaan kada ito nga kankanta, kanang nangro na launay iti sasaom. Lord, tulungan da kami, nga iti dito nga rabii, we just concentrate on you and focus, Lord God, iti pagayatam, kan iti presensyam. Dito iti dawat kan kararag mi, tinagan ni Jesus, nga nanubot kan mangisalakan mi. Amen. Iti dayto nga gundaway ket naibalikas tayo dagiti adu nga pagyamanan ken ni Apo Dios babaan iti intay panagkararag ket agyaman tayo ta adaan tayo manen iti gundaway nga mapalagipan kadagiti sasao ti Apo no anya dagiti aramiden tayo kas maysa nga anak na ket iti napalabas nga adal tayo idi Domingo. Iso iti panakai bingay iti sao ti Apo nga iti Biblia ono iti the scripture ono iti word of God ket iso iti maysa nga banag nga kasapulan kadagiti na espirituan nga biag tayo ket naibaga nga kada tayo nga anak ni Apo Dios datayo nga agdengdengeg agbasbasa ket masapul nga agtalinaed tayo kadagiti sursuro iti Biblia wenno sursuro iti sao ti Apo.
So nga ako na nga remain in the teachings of the word. Kat numalagip tayo iti kunana iti Juan 15 versikulo 7 nga naibaga na ijay. Kat no agtalinaod tayo iti Apo kan iti sauna agtalinaod kada tayo iti anyaman nga dawaton tayo kat ipaay na. So dayto iti maysa nga pateg na no apay nga iti Biblia ket maisursuro no apay nga iti Biblia ket kasasapulan launay nang runa kadagiti anak iti Apo. Ken kastamot na lawag kada tayo nga patyen tayo nga iti daytoy nga Biblia ket makaipaay iti panakasurusuro uno panaka idalan kada tayo panakatubngar dagiti aramid nga maikaniwas ken ni Apo Dios ken isu iti mangidalan iti nabaligi nga panagbiag no suruton tayo no anuruton tayo diay isurusuro na ken kastamot nga kuna tayo nga iti daytoy nga sa uti Apo ket masapol nga maibaga maikasaba nga adaan tayo iti ayat kan ragsak nga mangipakamo kadagiti dadto mga tattao. Ket iti daytoy nga rabii ituloy tayo nga kitaan nayon na iti naibalikas idi Domingo nga dagitoy ket mabalin nga ammo tayo idi na sursuro tayo kadagiti dadto mga mangisursuro ngem na-apply tayo ba may apply tayo ba iti biag tayo. So dagiti pateg iti sao ti Apo iti biag tayo. Apay nga importante iti word of God iti biag iti maysa nga anak iti Apo. Ket umuna nga intay makita nga pateg na mainayon kadagiti na ipalagip iti Sunday ket iti sao iti Apo iso iti mangted iti bileg tayo nga na espirituan. It gives strength to our spiritual life. So the Word of God gives strength to our spiritual life. Gapo gamin, daytoy nga sao ni Apo Dios na iyarig iti makan. Ngano iti bagi tayo, masapol nga mangan tapno napigsa. Iti inaldaw. Ket kasday mo't nga iti na espirituan nga biag tayo masapol mo't mataraunan ket iti taraon ti na espirituan nga biag isu iti sao ni Apo Dios. So main-encourage kada tayo kanayon nga maipalpalagip nga no mabalin kuma ket haan nga maliwayan iti panangadal ken panangbasa iti sao ni Apo Dios. Ket daytoy iti maysa nga maitud na nga pagsayaatan iti sao iti Apo nga isu iti mangted iti na espirituan nga bileg kada tayo. Gaputa isu iti taraon ti kararwa tayo. Tadi ko na ngay ni Apo Isus iti Matthew chapter 4 verse 4 nga iti tao saan nga mabiyag iti makan laeng or tinapay kuna na ijay. No diket iti amin nga sao iti Apo nga agtaod iti ngiwat iti Dios. So daytoy iti mangted iti energy, mangted iti pigsa, iti biyag tayo nga na espirituan. Tano padason tayo kaditihan nga mangmangan oray makadomingo. Oray ito pa may sangal daw. Aglalato iti bagi. Ta kumapoy iti bagi. Ngam no mangan tayo, edi pumigsa, ta ada maadaan tayo iti energy. Kasjay mo't iti sao ti Apo, kasapulan, iti panagbiag tayo iti na espirituan, iti inaldaw-aldaw. Ket iso diyay maibagbaga, nga namabalin kuma, saan nga maliwayan. Nga maminsan, datayo nga tattao, gaputa, nagagot tayo launay maminsan, ada DJ mamis tayo, nga basaan wenno ad-adalon iti sao ti Apo wenno gapo iti dadu mga banag nga maliwayan iti panangadal iti sao ti Apo. So iso iti mangted iti pigsa iti na espirituan.
May kadwa nga pagsayaatan na wano maitulong na wano paghimbagan iti sao iti Apo ket daytoy mangipaay iti salaknib manipod iti trabaho iti kabusor. Provides protection from the works of the enemy. Kada tayo nga anak ni Apo Diyos, amo tayo nga iti kabusor kanayon nga sumibsibay. Kas kunana iti 1 Peter chapter 5 verse 8, nga iti kabusor kanayon nga sumibsibay kada tayo. Ket birbiruken na no ayan na nga parti dagiti pagkapsutan tayo, ijay moten nga gamatan na tayo. Ket no awan iti sao iti Apo nga naidulin iti puso tayo, awan ti usaran tayo nga pangsangga kanya na sigurado matuklaw na tayo. Dijay nga kabusor. Ket iti sao ti Apo adda dagiti masarakan nga mangted iti palagip kada tayo tapno iti kasta haan tayo nga nalaka nga matnag ijay palabog iti kabusor wenno jay panang sulisog iti kabusor kada tayo. Ket no malaglagip tayo diti nga sao ti Apo kas naisurat iti Matthew 26 versikulo 41 daytoy ti kanayon nga maibagbaga di ko na nga watch and pray that you may not enter into temptation. The spirit is willing but the body is weak. Agridam ka nagkararag kayo tapno saan kay amatnag iti sulisog. Sisasagana ti espiritu ngem nakapoy iti lasag. Suno daytoy nga sao iti Apo ket isu iti panpanunuton tayo maimula ijay puso tayo adang ammo tayo nga dumawat iti salaknib ni Apo Dios ta uray nga rod kas iti kapigsa ti panunot tayo ang kuna tayo nga manglaban ijay nga sulisog iti bagi nakapoy ket isu iti agibway. Uray no ijay panunot ket haan talagang madik nga talaga. Ngam no sinagid da ka baka bumigay dayta nga bagi. So daytoy iti panang ammo iti sao ti Apo isu iti tumulong wano isu iti mangipaay iti salaknib kada tayo manipod iti trabaho iti kabusor nga mangsulisog ken mangpadas nga mangdadael kada tayo. Ket ijay Salmo 119 verse 11, dito iti maysang pakasarakan tayo iti daytoy kararag ni David nga mabalin met nga isu iti aramatan tayo. Tapno masalakniban tayo manipod iti trabaho iti kabusor. Nga kunana idulin ko dagiti linteg mo wenno dagiti saom iti pusok tapno sa anak nga agbasol ken ka. Nga iti sao ti Apo no masalimot-mutan, no maidulin, no kanayon nga mapanpanunot ket isu iti mangsalaknib kada tayo manipod iti panagbasol o no manipod iti basol. Ket ada iti maysa nga agtutubo nga nag-abroad ijay Lebanon. Ada iti ket testimonyo na nga ada iti tiyempo nga ada ti gubat ijay Lebanon din. Amo na niyang year dijay ngem kasagsagan iti gubat ijay ket dagiti domestic helpers dadduma diay among da ilumeng da ida dadduma ada dagiti nagawid ngem dagiti hanga nakaawid talagang ijay da. Ket kunana daytoy nga agtutubo talaga ang dakkel ti sulisog ta syempre magsipanaw da. Ket ijay nagado dagiti alahas, dagiti jewelries, dagiti am-amo da. Ket kunana talagang syempre mauaw sakmet ta naga sikaman pumanaw dangor ti buteng da gubat man di mabalin na nga alaen dagiti nga alahas met ako ngem kunana gapo iti sao iti Apo nga naidulin iti pusok isu iti nang riing kanyak ijay sulisong nga agala ko maisuna wano alaan na dagiti nga alahas isu nga haan na ngay naramid gaputa jay sao iti Apo nga naamuan na
iso iti nang lapod uno nang protektar kanya na iso nga saan nga nagbasol. So adu dagiti trabaho iti kabusol nga talaga nga mangdadaol kada tayo ngam kunana nga iti sao iti Apo mabalin nga iso iti aramatan tayo nga salaknib. Ada di istorya nga mo no agpaiso nga napasamak nga maibagbaga nga illustration di may papan iti maysa nga babae nga nagapu iti prayer meeting ket iti agawid adda iti duwa nga lalaki nga nang hold up kanya na nga agawon da kano iti bagna ngem gaputa syempre di bagna ay ket damot di iti kwartana mabal nga cellphone pa dinayon na idi padasan da nga agawon na inapigsamot nga nang iwalin ijay may sa kanong hold upper tapos santo tinmaray di may salang timang kamkamat kanya na ket habang kanong tumartaray daytoy nga babae ipukpukaw na di Acts 2:38 Acts 2:38 tadi ti amuna nga sa uti Apo Acts 2:38 aging gana nga idi kuan day mangkamkamat kanya na nagbuteng ta ti panangdengeg na adda iti wasay na adda pa iti 22 na ay ket di mangkamkamat awan 22 na isu nga hana nga intuloy nga nang kamat ket ida nagsubli jay kadwa na ay na nga jay bagna nga ay na nga iti kwarta nga naalam awan ata kasano ket kun kunanamot nga adda iti wasay na adda pa iti 2 nga 22 na ay 38 hanga 22 Acts 2:38 38 nga paltog ti panunutan na isu nga handa nga intuloy nga hinold up DJ nga babae. Now agpaiso man iti uno is istorya laeng ngem DJ tiket na nga isuro DJ panang amuna iti sao ti Apo. Amuna iti Acts 2:38 nga di ko na nga repent and be baptized. Di ko na so iti sao ti Apo nga talaga iso iti maaramat nga salaknib kadagiti biag tayo manipod iti trabaho iti kabusor. And then may katalong pagsayaatan na, pagimbagan na, o no patag na iti sao iti Apo, kat iso iti mangyag iti panakaagas, iti na espirituan ken na pisikalan nga sakit. Na espirituan, kat adu dagiti masarakan tayo. Dito'y Biblia nga salaysayon na espirituan nga sakit iti tao. Adu nga klase nga sakit. Ngem ni Apo Dios babaan iti panang amiris tayo kadagiti na isurat nga sasauna nga mabasbasa tayo. Dagiti mangyeg iti panakaagas kada tayo no adda dagiti sagubanit iti bagi tayo. Amukot kapadasan tayo dayta siguro kada tayo amin dito napadasan tayo iti pinaimbag ni Apo Dios physically gaputa in-claim tayo jay sa una jay promise na nga mapasamak kada tayo ket pudno nga nangyari. So na pisikalan iti saksakit talagang iti sao ti Apo dakkel iti maitulong na. Ta diay met sao ti Apo isumot di jay ikararag tayo uno isumot di dawaton tayo tahan met nga bumaba ni Apo Dios nga agparang kada tayo no diket diay sao iti Apo nga ammo tayo nga isu iti claim tayo nga i-declare tayo isumot iti pagtrabahoan iti Espiritu Santo ket isu di jay iti umayan iti panakaagas dagiti na espirituan ken na pisikalan nga sakit tayo. Ket kadagiti na espirituan nga sakit masarakan ni Galatians chapter 5 19-20 nga dagiti ket adu nga klase nga sakit ngem babaan iti panang ammo tayo ti sao ti Apo panang claim tayo nga may apply iti biag tayo ket isumot iti panakaaramat nga mangagas kadagiti nga saksakit. Ket uray idi ununana ni David kunana iti may sanga na ibalikas na iti Psalm 147 verse 3 nga dagiti na upay paragsaken na ket budbudan na dagiti sugat da. Mabalin nga physical
kan espiritual. Daytoy nga sugat kan sakit da. So, dagiti naupay, siyempre na espiritual nga sakit di pa nakaupay. Kat kunanamot nga iti Apo, iso ti mang agas kada tayo. Ngam daytoy sa ti Apo nga iso ay iti aramaton tayo nga dawdawaton nga mapasamak kada tayo. Iso nga iti sao ti Apo, mangted iti panakaagas nga na pisikalan ka na espirituan. Uray pay iti kankanayon nga kokot tayo ijay Matthew 11:28 nga umay kayo, da kayo nga madagdag sunan amin ket paginanaan kayo. Anya aya timang padpadagsen iti biag tayo nga na espirituan, di ba? Problema, mabalin nga sakit nga na espirituan, sakit nga na fisikalan. Kat dagitoy mang padpadagsen, dagitoy isuda iti mang padagsen iti kabibiyag wenno dagiti ugali. Mabalin nga dagitoy iti mang padagsen kat kunana ni Apo Isus nga no umay tayo kanya na, umasideg tayo kanya na kat paginanaan na tayo manipod kadagay nga sakit. Haan nga paginanaan da tayo, manipod iti panagbiag tayo diti rabaw ti daga. No diket kadagijay nga pakadagdag sunan. Kan uray iti New Testament in surat ni James iti 5:16, chapter 5 verse 16 nga kunana nga rod ipudnoyo dagiti basbasolyo iti tunggal maysa ikarkararagan nyo ti tunggal maysa tapno maagasan kayto. Ada nabilag apan nakabalin apan nuwayon ti kararag tinalinteg a tao. Mabalin nga dayto manan applied iti physical ka na espirituan nga sakit. Ket ada iti maysa nga ada kano iti maysa nga Methodist preacher. Ket dayti kano naglaing nga agpiano. Talagang isu ti pianistada tunggal service. Ngam dimteng iti tiyempo nga maysa kadagiti ramay na ket tamo no nasugat uno naggadil basta limteg di maysa nga ramay na di nga makapiano. Ani awanen ati pianistadan. Ket di kano ikarakararag namot ngam apay nga saan nga magagasan. Linma basti makatawon saan nga inminbag dayta nga ramay na. Tatan nalagip na nga dagayam iti tao nga saan na nga pinakawan. Iso nga iti pinakawan na dijay nga tao, ijay meten iti panakaagas dijay nga ramay na. So di sao iti Apo nga kunana nga pakawanem dagiti nakabasol ken ka na panunot na dijay in apply na iso nga inminbag kanu dayta nga ramay na. Ket daytoy iti maysa nga pateg na iti panangammo tayo, panangadadal tayo iti sao ti Apo, gaputa isu met lang iti aramaten iti Apo nga no dumawat tayo kanya na iti panakaagas, isu iti may apply kada tayo. So iti sao ni Apo Dios talagang nabileg, napateg, gaputa isu iti maysa nga maaramat iti panakaagas dagiti saksakit tayo. Iti maudi nga intay kitan numan pay adu nga agpatinggata iti upat iti maudi ket iti sao ti Apo it brings conviction to the hearers. Mangyeg iti panakatignay dagiti agdengeg. Ang kwamu kada kayo no iti namati kayo ket awan pa nang nangag yung nga sao ti Apo ko iso tinagtimo kan na kanyayo. Ngam siyak iti padas ko, DJ nangag ko nga nangasaba, na ikasaba iti sao ti Apo, kat iso DJ iti nagtrabahuan iti Espiritu Santo, nga nang konbiktar kanyak, nga mamati, mangamiris ti biyag ko, kan mangipakawan kadagiti basbasol ko. Ket aginggana kadagitoy malalagip po dijay nga sermon iti maysang membro iti YWAM. Idi that was 1974
nga kunana iti title di sermon na salvation is easy but discipleship is costly. Kasjay iti kan sanan to in-explain di jay iti text na iti Matthew chapter 26 9:24 sa di. Basta di jay if you want to follow me, deny yourself, take up your cross daily and follow me. Basta di jay nga verse. Ket babaen iti panakaikasaba iti sao. Isu iti nagtigna, isu tinangeg ko nagtignayan iti Espiritu Santo nga nang konbiktar kanyak. So iti sao ti Apo nga talaga, di ko na ngay iti Hebrews chapter 12, dito nga for the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing the division of the soul and spirit, of joints and of marrow, and discerning the thoughts and intentions of the heart. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios natadtadem ngem ti uray anya akampilan nga agsumbangir iti tadem na. Kabaelan na asalpoten ti pagsabatan ti kararwa ken espiritu. Ti nagsusuopan ti tulang ken pata. O kumen na dagiti tarigagay ken panpanunot ti tao. Nganya iti kayat na nga iparang nga iti sao iti Apo talagang sukisukon na iti biyag tayo. Awan ti mailemeng ta talagang di ko na nga nayarig iti kampilan nga talagang matusok na uray iti nagbabaetan iti tulang ken iti pata. Nga kayat na nga ipakita ditoy nga nabileg nga talaga iti sao iti Apo. Ket uray ka dagiti intentions tayo iti biag, dagiti tarigagay tayo nga mabalin nga adda iti panpanunot tayo, mabalin na nga sukisokon di jay, ket no hang omno dagi jay nga tarigagay ken intention, baliwan na. Gaputa kayat na nga datayo. Ket day kuma mayan nato iti pagayatan iti Apo dagiti tartarigagay tayo. So dagitoy dagiti palagip manipod iti daytoy nga rabii nga noapay nga mai-emphasize o no maibagbaga maisursuro kada tayo nga iti sao ti Apo ket napateg gapo gamin dagitoy nga banbanag nga pagsayaatan na no iso iti takderan tayo. Ket iti Old Testament ni Apo Dios inbagana ken ni Joshua nga iti libro iti linteg saan kuma nga umadayo ken kuana. Saan nga umadayo iti ngiwat na ket kunana nga but he shall meditate on it day and night so that he will be able to do what is written in it. Nga ni Joshua ibagbaga ni Apo Dios nga daytoy kuma nga libro iti linteg saan nga mayadayukin ka no dikat kanayon nga adalem gaputa babaen iti daytoy ket ni Apo Dios parang ayon da ka ken pagbaligyon da ka. Kasjay iti kari ni Apo Dios ken ni Joshua nga haan na kuma nga talikudan iti sao ti Apo. Now iti panahon tayo ket parehas mo't lang nga may palpalagip nga iti sao ti Apo ket saan kuma nga maliwayan tada ito'y iti taraon iti kararwa tayo. Ken panpanunuton tayo nga iso iti mangted iti pigsa iti na espirituan nga biag tayo, iso iti mangipaay iti salaknib manipod iti trabaho iti kabusor, iso iti mangted iti panakaagas nga na pisikalan ken na espirituan ken iso met iti pamayan nga maaramat nga makonbiktar dagiti agdengdengeg wenno datayo nga anak iti Apo nga agbasbasa ken agdengdengeg. So sapay kuma ta malaglagip tayo dagitoy isu nga haan tayo nga dagiti haan tayo nga ialeng-aleng iti sao iti Apo no mangmangeg tayo mabasbasa tayo no diket amirisen tayo dagiti isursuro na kadagiti biag tayo. Tapat yan tayo nga iti sao ti Apo
iso iti mangidalan, kan iso iti mangipaay matlaang iti baligi kada tayo. Iti inaldaw-aldaw, iti na espirituan nga panagbiag tayo. So madaydayaw ni Apo Dios, iti daytoy nga rabii, kat dawatok man iti panakipagtakder ti tunggal maysa, tagkararag tayo. Uama nga nasantuan iti daytoy nga rabii, at ti Apo Dios nga itag-ayda ka, gapo tasika iti Dios mi nga man nagayat ken man nakabalin. Apo agyaman kami, iti daytoy nga gundaway, inpakitam iti kinapateg iti saom nga masapol nga salimot-mutan mi, nga saan mi nga ialang-alang, no di kat ada kuma nga maidulinda kadagiti puso mi. Tadagitoy, dagiti aramaten mi, nga salaknib, manipod iti trabaho iti kabusor, kan dagiti matlaeng iso iti mangted iti bilag mi nga na espirituan. Kan kastamat Apo Dios nga agyaman kami tababaan iti saom. Kat iso iti aramaten mi, iti panakaagas dagiti sagsagubanit dagiti bagbagi mi. Gapo ta babaan kadagiti nga sasaom kat agtigtignay iti Espiritu Santom kadagiti biag mi nga manglinis kadagiti Apo nga saksakit nga na espirituan ken na pisikalan. Kastamat Apo Dios nga agyaman kami tababaon matlaang iti saom kat kon konbiktarum da kami. Nga dwadaman dagiti banag nga maikaniwas iti biag mi ket ada nga makorkorektar da gapo kadagiti panagbasbasa mi kadagiti sasaom. Katagyaman kami Apo iti Espiritu Santo nga agtigtignay nga kankanayon iti panagbiag mi ket sapay ka di Apo Dios tatulungam iti tunggal maysa, bendisyonam iti pamati mi, bendisyonam iti biag mi tapno kanayon ko maapo nga sika iti mapadpadayawan iti biag mi, kanayon ko maapo nga sika iti itantanok mi, ken kastamot Apo, kanayon ko nga sika iti pangikamangan mi, kadagiti amin nga araramiden mi, ken uray pay inti-intiro nga panagbiag mi. Madaydayaw ka iti daytoy nga rabii, ket dagitoy Apo Dios, dagiti inbalikas mi nga dinawat, itinagan iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Agtugaw kayo kakabsat. Ituloy tayo nga mangikamang iti datayo nga iglesia nga binuangay ni Apo Dios. Ken iti naduma-duma nga iglesia nga nepasdok iti naduma-duma metlang luglugar. Naduma-duma nga nagan nga sikta nga dati iglesia. Ket ikararag tayo ta si titibker ken maibanag iti plano ti Apo kadakwada. Diyos mi nga manakabalin amin agragsak kami ta naipasat kami ti iglesyam Apo iti sangalubungan nga pastok mo kinkamot laeng Apo. Ket kadagito nga chimchimpo Ama may ririing kada kami manipod ti sasaom iti nangipanggepam nga nang buangay uno nang ipasdok ti iglesyam Apo ket amumi ken naideclare mo nga iti anyaman nga kabaelan manipod ti infierno uno trabaho ti diablo ket saan nga madoprak daytoy numan pay adda Apo Dios dagiti mangpadparas kadagitoy lalo iti daytoy nga pandemic ket iti naduma-duma nga lugar nga nakapasdakan ti iglesyam adda dagiti haang nga makapaggimong ang kami met aming ket naikan iti abilidad nga mga ramat iti technology nga maamang nga nalangitan hangaw manay mang upay kan mang lapad Apo iti nangipanggapam ti iglesyam ket mangrugi kada kami ti Apo nga iglesia nga binuangay mo nga inawagan Apo Dios iti Church of the Nazarene manipod ti local iti district iti national ti regional ken ti international maagragsak kami ta pabilugan da kami numan pa'y adda dagiti nga maabakan nga bagbagikan pampanunot itinagan mo Jesus awatan milata ti bilag manipod king ka takan kanayon ka nga agtigtignay kat salamat Apo Dios na may banbanag ti sinmatam nga ti pinanggap mo ti iglesia ket tapno ituloy da Apo nga mapan iti aming nga luglugar nga ayan ti tattao nga hanpay nga nakadengeg king ka ket may turong da king ka nga agbalin nga pasurot mo O Lord Jesus.
At di kami nga napasatapo kat ada da iti naidalan. Ada kami nga mangidaldalan. Ada mo dagiti mabubuang ay apo nga mangidaulo. Ken mangitong palapo ti mission apo Dios iti iglesia such as making disciples for you. Uno may si deking ka apo Dios iti saan pa nga namati iti agbalinda nga pasurot mo agdaydayo ken ka iti espiritu iti kinapudno. Iti bilig pa apo Dios naging gana nga maalukoy ti amin nga making ka ama kararag mi nga dahiti nga mission mo kasi bibilig kami. Si bibilig kami apo Dios nga mangipakaawat, si kakaradkad kami physically and spiritually, apo ti saom nga nay salaysay. It is the source of our strength and also conviction. Nga dagatiin, paimam ka na kami apo Dios kat nagragsak launay, nagsaya at launay, sung awan ti rason mi, nga mga talikod pa ilaang, agyaman kami apo, iti naduma-duma nga nagan, naduma-duma nga lugar nga nakapasdakan, tadati hanpay nga namati ijay apo, kat Lord, may payan ti gagan nga agtultuloy, dagiti namati nga mangipakawat, mangisuro, ken mangipakawat sa saong nga adaan apo tignay. As your word is sharper than any two-edged sword. Thank you, Heavenly Father. Thank you. Thank you. We glorify you. Kat idawat mi, dagiti mabakan iti naduma-duma nga lugar, gapu iti thets, iti tattao nga hanga sinmurot kingka, gapu iti saksakit, gapu iti panakakulkulaap, iti passion o no gagar nga mangi pakaawat sa saom, mangisuro, mangikanta, mangikararag, mangiwaragawag apo, iti ayanti influences. Lord, it revival. Touch us. Revive us again. Revive your church again. O Lord Jesus, that your word, your people will rejoice. And O God, those who are still in darkness, O God, will come to you in spite dagiti limitation ka dagiti nga tiyempo. Lord, riingan da kam, pabilagan da kami apo. Pour out your fire once more. Your touch upon every heart, every mind, every spirit, O God, that you have called, O Father, to continue your work that has not been finished yet. And also that it will be productive. And the way to be shown and to be proclaimed, O God, will be with your power, with your anointing as you have promised and you are doing it. Maridayaw ka. Agyaman kami, tadaan kami, tinaipunan, manipot ti district mi, bendisyonam apo Dios, iti mga daulo, at tunggal iglesia, nga sinakop na dito yung tinaglawlaw na, kat apo Dios, influential, nga maka-influence sa tao nga umayag daydayaw king ka, kaya ti adda apo Dios, iti abilidad, o God, kat sigagagada nga mangipay, iti talentuda, iti inpaimam nga substances, iti nagtrabahuan nga awan iti pagsalutan, awan iti pakalipatan, nurikat pasot ti panagdaydayo king karito apo. Apo, bendisyonam nga rod, dati iglesia magtultuloy, nga agbunga, ken aging mangituray apo Diyos, ket aging gana nga sumangpat ka, we will lead souls and we will disciple them to disciple others and they be disciples, O God. Dahil ti apo, ti kararang miking ka, mabaon kang gapo, tinagan ni Jesus, manubot, nangayab, nang bilin ka na kami. Amen. Amami nga da sa dilangit, nagtuloy kami nga kumamangkin ka, kaputa amumi nga daka nga manakabalin nga Diyos mi nga pagdawdawatan mi, at ito'y apo nga ikomit mi, dagiti opisyalis mi, iti dito nga ilimi nga Pilipinas, manipod iti presidente, dagiti senators, dagiti congressmen, kan dagiti municipal level, ug iti province of Father God, dawatan mi nga sikati mang bendisyon kalakwala, itil mo apo iti sirib, kalakwala nga agdesisyon, maipanggap iti dito nga kunala nga GCQ, sika kumawa po iti mangted iti panagmaymay sa kalakwala, tapno awan ko mga iti kanya-kanyang desisyon. Nulikat agmay-may salak ko mamangkita ano niya iti pagsayaatan na ito nga ilimi nga Pilipinas.
Uray pa'y iti daytoy nga Cordillera, nga kunala nga agsubli iti GCQ, kat sapay kuma, o Apo, sa sika iti mangidalan o Apo, kalag iti panpanunot da, saka ti mangtel iti sirib, wisdom kalakwada o Apo, tapno iti kasta, iti kumang sakit o Apo, nga kunkunala nga yuki variant kat malapdan kuma o Apo Diyos, saan kuma nga agwaras, iti daytoy nga Cordillera, uray pa'y iti buntok, kalagiti na lumang lugar, kuntintirong nga Pilipinas. Sika ko maapo iti mamagmaymaysa, iti opisyalis mi, awan ko ma iti parti-partido, awan ko ma iti nainbubukulan nga panunot ko mao apo, tapno iti kasta, ito nga problema iti ito nga ilikot mapagmaymaysaan, masolbar ko nga nasayaat o apo, langlangro na iti dahito kunalang vaksin nga maiwalas o Apo sapay kumatawan kumalag iti bakun ko na nga mapagpaburan lulikat sa pasap kumaapo nga maikan kun kastamot o Apo iti finances nga maaramat nga maigatang o Apo lawatan mi iti pamindisyon mo panangipaay mo Apo kalag iti finances nga masapol sa kati mga ipaay ko matapno ala ko iti maigatang iti dayto nga vaksin o Apo nga kunala nga isu iti mang pasardeng iti dayto nga sakit o Apo nga COVID-19 sika Apo iti mangted kali o Apo kalag iti opisyalis mi iti panagdesisyon o Apo nga ladyusan nga decision o Apo nga mangi-commitkin ka noon niya iti aramidon la iti dayto nga panlakasolbar na dayto nga problema iti ilimi. Uray pa iti panagdesisyon maipanggap iti maaramid iti dayto nga lugar mi iti improvements o Father God kalag iti naluma ili kalag iti proyekto o Apo infrastructure projects o Apo sapay kumata si katiag trabaho o Apo tapno iti kasta iti opisyalis Apo nga mairaman kalag ito lang na iti DPWH katawan ko malag iti kunkunalang mapagpaburan nga bait itad nga project o Apo kalag iti contractors nga agpaspasok-sok manuhaan kat tangtangalan lagi iti congressman o Father God Apo sapay kuma si katimang tignay tapno awan kuma iti graft in corruption o Apo nga pasamak o Apo langlangro na ta agproblema dayto nga ili o Apo iti maigatang iti finances nga umad-alo iti utang ti Pilipinas iti bangko o Apo iti World Bank o Apo kalag iti nalumang bangko tapno iti kasta kalikat umanay o Apo iti maigatang di kwarta iti Pilipinas kumang saan la kumang masapol nga umutang pailaang kalag iti na lumang nga ili. Tamamati kami nga dayto nga Pilipinas ket baklang o Apo. Lulag iti opisyalis kuma ket saan la nga ibulsa nga nainbukudan saan la kumang alaen o Apo dagito nga fundings o Apo dagiti probinsya dagiti municipal level dagiti uray pay iti bangko iti Pilipinas ket saan kumang mabankrupt o Father God. Apo ikamang mimati is o Apo iti Philippine Red Cross Apo sika Apo ti mang bendisyon kalag iti tunggal mangidadaulo iti daytoy tapno awan kuma iti graft in corruption uray pay iti PhilHealth o Apo kun kunalang mabankrupt ket sapay kuma sika ti mang bendisyon o Apo tapno iti kasta daytoy nga agency ket agprosper kadimanan o Father God. Apo salamat sika ti dayawon mi ken patsyan mi nga mga songbat kaligito nga kalarag mi, gapukon babaan, itinagan ni Jesus, nga nanlubot ka ng isalakan kada kami. Amen. Naindaklan kan managayat nga ama, iti dayto nga gundaway, atoy kami Apo Dios nga agmaymaysa nga mangikamang kadagiti amin nga pampamilya. Kat Lord, agyaman kami kadagiti pampamilya Apo Dios nga namatiken ka, dagiti membro iti pamilya. Apo ituloy mo nga bendisyonan, tapno agtultuloy iti panagserbida ken ka. Bendisyonam ti tunggal ama, kanina nga mangidadaulo, tapno ada kumanga kan kanayon, iti ada nga panagraem da ken ka, ken panakaydaydayaw kadagiti pampamilya. Kat Apo malagip mi mo dagiti pamilya nga saan da kapay nga amam mo. Dawaton mi Apo Dios, ti panagtignay mo kadakwada,
tapno sika iti ada ko nga mabigbigda nga Dios iti pamilyada. Kat Apo Dios sika iti agtrabaho uray kadagiti anak ken amama kang runaan dagiti saan nga namati Apo ay wanam dagiti anak da tapno saan da nga dagito nga kanura dagiti nga amma tapno awan kuma dagiti pasamak kada iti unog iti pagtaengan da nga haan nga nasayaat. So nga Apo Dios dawaten mi iti panang alad mo kadakwada. Kanuray pay kadagiti pampamilyami Apo Dios dawaten mi iti kanayon nga panang palagip mo, panangidalan mo, ken panang alad mo kada kami. Ken amin nga pamilya manipod Apo iti trabaho iti kabusor. Bendisyonam iti tunggal anak tapno iti kasta ada kuma nga dagiti nga anak ket natulnog da kadagiti naganak kadakwada. Ken kastamot Apo Dios nga aramiden da no anyaman dagiti pasut da kas anak iti uneg ti pagtaengan. Kastamot Apo nga ikamang mi dagiti amin nga amama ken inna tapno agturay kuma iti ayat kadakwada, ayat kadagiti anak ken ayat iti tunggal maysa nga awan kuma Apo Dios iti panagaapa iti uneg iti pagtaengan gapo iti nagduduma nga kapanunutan ket ada kuma Apo Dios iti adada kitdi nga panagmaymaysa kadagiti pampamilya Apo Dios. Ket bendisyonam iti trabaho dagiti amama kas isuda iti mang ipaay iti kasapulan ti pamilya kastamot Apo dagiti asawa nga babae nga tumulong kadagiti amma iti panakaipaay iti kasapulan iti pamilya. Ket sika nga Apo Dios ti pangikamangan mi taammo mi nga sika iti makatulong kadagiti pampamilyami. Kastamot iti pamilyami iti iglesia Apo sapay lakadi ta sika iti mangpalagip kadagiti daduma nga pamilya nga awan iti gundaway da nga umay makipagdaydayaw gapo iti daytoy nga pandemya. Tauray iti kaadada iti pagtaengan na kumaapo Dios ket laglagi punda ka. Nga sikapay laeng iti Dios nga mangipaay kadagiti kasapulan da ken kastamot iti pigsada iti inaldaw-aldaw. Ket Apo sika iti padayawan mi kadagiti aramidem iti tunggal pamilya. Ket sika nga Apo Dios iti kanayon nga agtignay babaen iti Espiritu Santo ken mangpalagip kada kami tapno kanayon kuma nga sika iti agturay kadagiti panpanunot mi ken agturay iti pamilya mi. So nga madaydayaw ka iti dayti nga rabii ket amin dagitoy iso iti intalek ken dinawat mi iti naga na Jesus nga nangisalakan ken nang subot kada kami. Amen. Managayat managparabor, manakabalin nga Diyos mi. Apo itultuloy mi ti dumawat ken ka ken mangpadayaw itinagan mo iti daytoy nga rabii. Apo ammo mi ken patyen mi nga agtatrabaho kaladda kadagiti ekonomiya mi. Apo iti daytoy nga paspasamak nga pandemic adu dagiti ninawanan nga anak mo iti trabaho, negosyo, pagsapulan Apo Dios ket mamati ak nga you work together for good. Kadakwada Apo Dios ken uray pay dagiti saan mo nga anak Apo Dios nga ada iti negosyo da Apo ti karkararag mi iti daytoy nga rabii ket bendisyonam amin Apo Dios tapno maiparangarang ken maipakita Apo ti kinadiyos mo. Ta daytoy nga paspasamak patyen mi Apo nga daytoy iti maysa nga panakariing Apo dagiti anak mo nga matmaturog iti pamati da ken panagserbida king ka. Uray pay Apo kadagitoy nga saan pay nga namati Apo maysa daytoy Apo nga panangi pakitam o Lord ken panangi paay mo o Lord iti kinaimbag mo o Lord kadakwada ta makita da o Lord nga iti daytoy nga tiyempo ket isu Apo iti
pangkasapulan daking ka, iti parabor kon grasyam, ti bendisyon mo Apo Dios. Isu nga iti karkararag mi iti dayto nga rabii, ada ka di Apo nga agtultuloy ka nga agtrabaho, kadagiti anak mo, nga matmaturog pay, dagiti saan pay nga namati, tapno mamati da kadi. Tapno Apo Dios, matungpal ti pagayatam nga amin ko mga tattao kat mamati Apo, ken agserbi daking ka. Daytoy Apo iti tarigagay ti puso mi kas may sang anak mo. So nga Apo iso ti pakpakaasi kan daw dawat mi nga. Agtrabaho kaladta kadagiti an anak mo. Kon uray pay kadagiti saan nga namati Apo Dios. So nga italak mi daytoy tamaysa daytoy nga pagsapulan iso iti wagas o Lord nga panangipakitam no kasano iti panang bendisyon mo o Lord kadagiti tattaom. Kat Apo sapay kadi Apo ta iparukpok mo ladta iti bendisyon mo tapno kan kanayon kadi Apo nga malagip da ka kan iti sakripisyum ijay cross kat kanayon da kadi nga malagip agsipud ta makita da iti suffering mo tatta nga tsimpo iti pandemya kat malagip damat Apo iti agpakumbaba kat umay da Apo king ka. So nga bendisyon nam amin iti pagsapulan ti sagtumunggal maysa. Kat si kakadi Apo ti mapadayawan kadagito yung Apo nga dawdawat mi babaan ken ni Hesus Kristo nga anak mo. Thank you Lord. Marahem nga amami nga Diyos nga dat sa dilangit. Adtoy kami ngagtultuloy nga umay kumamangkin ka ken nagdawat o Apo iti pannakabalin iti Holy Spirit mo. Tayo tira ito yung Apo Diyos sa Department of Education. Makita mo Apo, iti kurang o Apo, dagiti parents no maminsan katapo, kurang da nga mangisuro kadagiti anak da itatta nga panyampo. Tayo tatta nga panyampo at dada kadagiti balbalay da. Ngayso nga agadal, umanayo o Apo, dagiti ited ti eskwelaan, wenno dagiti dagiti mamaestra, teachers da, ngay maited karagiti naganak, ngay suda ti mangisuro kadakwada, katapo bendisyonam nagiti nga parents, tano maminsan o Apo agdarigiti kurang iti amuna, akas kada kami, addamet dagiti sobra, katapo bendisyonam nagiti makaammo, tapno ti kastapo, may lawlawag nga umno kadakwada ito nga panag-eskwela dagito nga ubing tapno ti kastaw Apo maamwanda dagiti umno Apo Dios nga mayadal kadakwada ket kang runan na kadiyo Apo nga dagito nga parents ket ipakamuda met iti ayat nga Apo Dios kadakwada ket dagito nga parents nga hampay nga namati o Apo bendisyonam tapno ti kastaw Apo adda nga sikat ti umuna nga tangaden da tapno ammo daw Apo iti maiyadal kadagitoy nga anak daw Apo Diyos. Kastamet amami nga Diyos, dagiti ubing o Apo, wano nga dagiti anak nga iso nga nawaya itatta. Tanawaya ti oras daw Apo Diyos nga gayayam. Nawaya ti oras daw Apo Diyos nga agbulakbol. Nga mapo, daw dawatak kadi. No dada iti saan nga nasayat nga arami do Apo. Wano oras o Apo nga panagayayan da si kakadi, tagtarabaho iti biyag da tapno ti kastaw Apo, at da nga handa nga may sagmak kadagiti banbanag o Apo, nga saan nga nasayat, nga nailubungan nga aramid. Ket may suro kadakwada o Apo, dagiti omno, wano nasayat nga aramiden, babayan ti na espirituan kadakwada o Apo Diyos, tapno sanda nga mayawawan. Iti panagadal kang runan nakin Apo. Kastamet amami nga Diyos, bendisyonam, dagiti high schoolers o Apo Diyos, dagiti college o Apo Diyos, dagiti elementaries, kastamet dagiti kinder, nga iso nga agis eskwela tatta. Katapo, sikat agtrabaho, sapay kuma o Apo Diyos, tasikat isapulan da nga muna. Saan nga rayjay o Apo, bisyo man dita, wenno makadadael iti salunat, wenno makadadael iti panagbiagda dito rabaw ti daga, no diket sapulen da kumawa Apo Diyos, dahiti na espirituan, ken ayat, dagiti ayat mo Apo Diyos, nga may pakaam mo kadakwada. Ala, bendisyonam Apo, nga pada-pada,
dagiti ubing, tapno ti kasta sanda nga mayawawan. No daman o Apo Diyos, dagiti anak itatta, nga iso nga naigamer o Apo, iti banbanag nga saan nga may nato piti pagayatam. Lord Jesus, kararag mi. Apo ngagtarabaw ka kadakwada, ikam mo itad mo kadahi o Apo, iti tao ano anak mo nga iso nga mangibigay kadakwada, iti ayat mo, iti panakay salakan, tapno ti kastaw Apo maamwanda kamet, nga isika iti Diyos nga si bibiyag, nga iso nga mangisalakan, kadakwada, mangdadal o Apo, ri aramid na nga madi, ket aglimpyuda, ket umawag dagbalindan to nga anak mo, iti sumagmamanungal daw, ket mamwanda, o Apo, ti panakaisalakan, ket dyan langit, o Apo, iti papananda, nga namnamaan da, saan nga impyerno. Ala, o Apo, mangnamnama kami, ti tulong mo, babayan ti Santong Espiritum, da kami nga, naganak, no darig iti apapo, wenno anak di talang langalang, o Apo Diyos, adda kumadya ayat mi, ragsak mi, nga mangipakaam mo, iti ayat mo. Tapno ti kastawa Apo Diyos, no handa pa nga namuan, na iti kinaimbag mo, wenno ayat mo Apo Diyos, wenno panakaisalakan, ket maipakaam mo met kadakwada, ket maamuanda, iti ayat mo, ken iti panakaisalakan, iti biyag daw Apo. Ket may sadan to, may sakamin to, nga mamati, ken umay, ita sa kaanam, ngayong karim, nga dyan langit, ayan, iti biyag nga agnanayon, O Lord Jesus. Daydayawan na ka nga rod, iti reto nga rabi, ket sika, ti mangituray, iti mangidaulo Apo, ti Department of Education. Tapno ti kasta, maited na, iti omno nga adal, karig iti aming nga ububing, aming nga nanakmi, apapumi o Apo Diyos, tapno ti kasta, maamwanda, o Apo, iti nasayat nga panagbiag, kang ronan na, iti ayat mo, Apo Diyos, nga panagserbikin ka. May dayaw ka, ket dagito yu Ama, iti pagpakasi ken dawaten mi, gapo ken babayan itinagan ni Jesus, manubot mo isalakan mi. Amen. Agyaman kami Apo iti dito nga gundaway nga naurnungan mi nga panagdaydayaw kin ka, may tagtag ay tinasantuan nga nagan mo. Katagyaman kami Apo iti dagito nga tiyempo nga naipaay nga panagdengeg ken kalkararag mikin ka. Katagyaman kami Apo Dios tasikalat ta Apo iti kumamangan ti tumunggal maysa. Kat iti dito nga tiyempo malagip mi dagiti kakabsat mi Apo nga apektado iti dito nga virus si Apo Dios tagtultuloy nga mangsustinar kadakwada ti pampamilya da Apo kan kastamot dawatan mi ti panangsagid mo nga naisingsingayan kadakwada kan ti kastamot nga panangiturong mo ti kastada Apo nga agrecover kadagiti da wala dagiti kakabsat mi nga dari-klik na iti bagbagina kan kastamot Apo dagiti saan nga nakamumay nga kakadwami iti nakigimgimong Apo iti dayto nga Domingo si Apo Dios ti paingkamangan mi kan namnamaan mi Apo nga mangtartarabay kan mangsusinar kadakwada itam amin Apo nga raramidam kat mamati kami Apo Dios nga napintas nga planom iti dagitoy da nga paspasamak kat agkamang kami lattaking ka agtalek kami lattaking ka Apo kat idaton mi agtultuloy dagitam amin nga aramidan mi uray Apo dayto nga naramidan mi tatang rabii si Apo Dios ti may tagtagay kadagitoy da nga kankanta kadagitoy da nga sasaom nga naiburay-buray kan kastamot Apo dagitoy nga kararag nga naibalikas mi amom Apo dagitoy da kat namnamaan mi ti pabor mo kadagitoy da nga daw dawat kan kararag kat dagitoy ti pagyamanan mi itinagan mo Jesus nga manubot kan manangisalakan mi. Ye vareke ka Adonai ve yish mereka ye era Adonai panaveleka ve kunika yesa Adonai panaveleka ve yasem lika shalom. May the Lord bless you and keep you. May the Lord lift His countenance upon you. May the Lord lift His face upon you and give you peace. Amen. Amen. Naimbag nga rabi ite amin kakabsat.